Enw fi Elan, dwi'n byw ar Ynys Môn a dwi'n gweithio I Pritchard's Martial Arts ym mhen a dwi'n gwirfoddoli amlchorion a pelrwydd. Lath mam a dad ffeindio allan bo fi'n fyddar pan o'n tair oed, pan o'n I reid yng nghwys di wrth y telefisiwn. Wel, nes I ddechrau gwirfoddoli achos o'n I ddim yn berson hyderus iawn, yn wedi gyfo cosio cliw fi. O'n I eisiau just profi pawb yn ynghywir a roi yn ôl fi o'n I gallu gymuned. Dwi wedi gwneud dros, wel, hyd yn hyn wan, dwi wedi gwneud dros 1,800 oriau gwirfoddol. Dwi'n gwirfoddoli llawer yn yr ysgol, adeg ysgol, ydyn ar ôl ysgol. Mae hynna draws gwahanol chwrion fel, dych chi'n bod, pelrwyd a aml gamp o plant bach eto I plant oedran fi. Dwi'n chi ysgynad platinwm a draws Cymru a dwi'n mynd lawr I gerdydd llawer iawn I wneud cynhedloedd I trio hysbysebu y ffaith bod chwrion yn bwysig a draws Cymru. A hyn o bryd, dwi'n gwneud lefel A, sef dwi'n gwneud Cymraeg, BTEC, gwyddoniaeth a chwarion. A dwi'n gobeithio mynd I brifysgol I wneud chwarion ac ar ymlaen gwirfoddoli a gweithio am un hefo plant bach yn ei gratu hefyd. Mae cael adnabyddiaeth gan y Llywodraeth Cymru yn rhywbeth anhygoel. Do'n I ddim yn ddisgwyl o. A fe jam egluro sut dwi'n teimlo a just pob lwc I bawb, really.